Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Quilapayún nisqata imarayku iskay suscriptores mañarimun kay takiy runata paykuna kanku. Claudio Guzmán, Pato Guerrero. Paykunarayku uyarikusun uj takiyta kay takiy runasmanta, hinallatataj mañamuykichisman qankuna tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta qhelqarimuychis chaskispi chayman hina ñawirisaj. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaski apachimuwanku paykuna kanku. Karinasta, Héctor Vignardel, Luis Farías, Maximiliano Maidana, Ana Proyota. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañaniyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan. Hinallatataj paykuna mañarimunkuman ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa mas. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Quilapayún a petición de dos suscriptores. Ellos son Claudio Guzmán, Pato Guerrero. Por, él, por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Quilapayún. Así también quiero enviar un gran saludo a las personas que se han suscrito al canal y a aquellas personas que me han mandado mensajes. Ellos son Karinasta, Héctor Vignardel, Luis Farías, Maximiliano Maidana, Ana Proyota. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción titulada El pueblo unido jamás será vencido. Vamos viendo Marcha de los Trabajadores. Une classe ouvrière qui a élu Allende il y a 3 ans et veut que son gouvernement poursuive sa marche vers le socialisme. Tous les moyens sont bons pour rappeler l'engagement, même la chanson. Unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Yo creo que aparte de ser un himno esta canción en Chile, el pueblo unido jamás será vencido es un lema que se conoce en todos los países de Sudamérica. Desde que yo tengo uso de razón, lo he conocido siempre. Veremos cómo nos interpretan Quilapayún y según eso comentaré algo. Noqa nini llaqtamasis kay rimay ujllachasqa runakunata ni hayk'aq nisunman ni hayk'aq atipanqankuchu. Chayqa uj rimay unayña noqa uyarini ni niraj uña kashajtiy kay umachakuspaqa chayta uyariqña kani. Qankuna ichapis yachankichis kay tukuy suyu Sudamericapi kay rimayta ninku sapa kuti paykuna bloqueaq rinku, marchas ruwaq rinku chaypi ninku. Kunan uyarina ima nispachus kay Quilapayún kay takiy runas takirimunqanku. Que vamos a triunfar, avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así verás tu canto y tu bandera florecer la luz de un rojo amanecer anuncia ya la vida que vendrá de pie luchar el pueblo va a triunfar será mejor la vida que vendrá a conquistar nuestra felicidad y en un clamor mil voces de combate se alzarán dirán canción de libertad con decisión la patria vencerá y ahora el pueblo que se alza en la lucha con voz de gigante. Tanta gente. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Para mí, escuchar y hasta escuchar esta canción, pero al mismo tiempo decir que los bloqueos, las marchas siguen existiendo hasta hoy en día. Por mucho que sea el pueblo unido, que digan que jamás será vencido, siempre ha sido vencido. Es un lema que quizás nos guardamos en ese lema una esperanza, pero a la hora de hacerlo realidad no lo hacemos realidad, porque muchas de las personas no nos descolonizamos mentalmente, no estamos preparados, ignoramos muchas leyes, no buscamos información. Aparte de eso, de no buscar información, creemos más a otras personas de lo que dicen y de lo que hacen. ¿Con eso qué quiero decir? Que muchas personas prometen y a la hora de prometer compran. Compran votos, compran la mentalidad de la persona con un monto de dinero, con cualquier otra cosa que dura momentáneamente, no es para siempre lo que ellos dan, y esas personas que por la necesidad aceptan y venden su voto, su derecho de hacer un cambio, pero un cambio radical. Pero ellos hacen un cambio de 5 o 10 días, momentáneo, no hacen para siempre. ¿Cuándo va a haber un cambio? Cuando realmente la gente se dé cuenta que no tenemos que pertenecer a un partido X, a derechas o a izquierdas. Simplemente nosotros tenemos que usar de todo lo que es el comunismo, el socialismo, el capitalismo, todo lo que es bueno de cada una de esas cosas y practicarlo. Lo malo, eliminarlo. Pero lamentablemente siempre hacemos lo malo. Lo bueno nos cuesta construir años y lo malo en 5 minutos, lo que han construido en 20, 30 años, se han deshecho. Espero que la gente que oiga a estos grupos son gente que nos han hecho despertar. Estos grupos a mucha gente ha hecho despertar de su sueño aletargado de años y años. Gracias a ellos a veces han nacido las marchas. Por ejemplo, en mi país, los mineros fueron los que empezaron, gracias a todos los grupos folclóricos que han empezado a despertar, porque el folclore se empezó a consumir en los campos, en los centros mineros. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimunku. Ancha cosa, chayman hina rikurisanchis kay videopi chay chhika runas marchasman rinku bloqueos imarayku ujllachaspa runakunata nin mana ni hayk'aq atipawanchismanchu nin. Arí, chayraykus tantakunchis. Imarayku kunankama atipawanchis. Imaraykuchus noqanchis mana yachayta mask'anchischu, imaraykuchus mana llank'anchischu sumaq kawsay kananpaq. Noqanchis pichus hamu uj runa votota rantiwanchis, ranqhawanchis nisun imarayku mikhunata quwanchis qullqi uj ratullapaq chayta. Chayman hinataq noqanchis votosninchista venderpanchis. Chayman hinata chay suwasta yanapanchis. Chayraykus mana kanchu uj sumaq kawsay. Kunankama chay chhika watas noqa uyarini kay rimayta. Kay rimay karisan ujllachaspa runakunata mana ni hayk'aq atipawankuchu ni atipawasunchu. Imarayku atipawanchik qankuna yachankichisña nimuykichisña. Mana chayta atipanapaqqa noqanchis tantakunanchis tiyan. Imaynachus kunan kay kawsaypi tiyan socialismo, derechas, izquierdas ninku, chay capitalismo, comunismo, tukuy ima ninku. Sapa uj runa nini, noqa derechamanta kani, noqa izquierdamanta kani, lloq'e paña maki ni, lloq'emanta pañamanta kani nispa paykuna chikllakun. Ma hinachu kana, mana noqanchis chikllakunanchischu chayta. Imaynachus comunismo, imaynachus socialismo, capitalismo, tukuy ujmanta uchkitata sumaqta urqhunapaq. Chayta ruwan llank'ananchis tiyan, chayta ñawpaqman apananchis tiyan. Si noqanchis mana chayta ruwasunchu, hinallapuni kanqa. Kay hina marchas qhawanchis, hinallapuni kanqa. Kunan qhawarina. De norte a sur. Espero que el pueblo unido sea jamás vencido, pero para que eso ocurra, tienen que tener una sola mentalidad, un solo pensamiento, buscar un medio para lograrlo, porque mientras la gente se siga haciendo comer el coco, no va a haber cambio, no va a haber, no sé cómo les puedo decir, no va a haber ni siquiera esperanza. Lamentablemente se dejan influenciar por lo que viene del extranjero. He dicho que algunas cosas del extranjero son buenas, que hay que adquirirlas, pero lo que nos hace daño no adquieran. Lo que les cambia el destino, más que todo, ni siquiera de un pueblo, sino de un país, eso no lo hagan. Cuando la mayoría de la gente quiere un cambio y se ve en las protestas, en las marchas, y entonces, ¿qué pasa a la hora de las elecciones? Ahí tienen que darse cuenta ustedes que ahí hay algo de por medio que está haciendo los cambios, pero no cambios para bienes, cambios para bienes para ciertas personas. Bueno, es mi opinión, ustedes ya saben. Noqa nini llaqtamasis, kay uj llaqtakuna kanapajqa noqanchis uj t'ukuyllawan kananchis tiyan, uj rimayllawan, uj llank'ayllawan, chaywanqa ñawpaqman risunman. Wakinkuna waj runaswan waj yachaykunasta umankuman churanku. Chay churaytawantaq qolqesqonku, chayman hinata uj ninku ari cosa pacha, chay tukuy suyunta vendenku, mana cosachu. Chayta mana kananpaqqa noqanchis niykichisña imatachus ruwananchis tiyan. Chayman hina qankuna ñawpaqman rinkichis. Ma chayta ruwankichischu chayri mana cosachu kanqa. Qankuna rikushankichis chay chhikas runas rinku marchasman. Chanta elecciones kaqtintaq wajina runas rikhurichimunku astawan askha votosta. Chay chhika imata rikuchimunku, ma hinachu kanan tiyan, Kunan uyarina. El pueblo unido jamás será vencido. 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 Gente, así hemos visto aquí la Payún. Es un vídeo muy bueno. Aparte de eso, la canción es que llega aquí. No simplemente el hecho de que seas de Chile o de, no, llega aquí porque es un lema que se conoce en toda Sudamérica. Es un lema que todos los trabajadores conocen. Espero que realmente un día todo un pueblo se una para un cambio. Mientras la gente se divida por clases sociales, sean racistas, quieran dominar a la gente, quieran pisotear, mientras les tengan ignorantes, mientras les tengan sedados, pues no va a haber cambio. Ahí ustedes ya, cada uno tiene la responsabilidad de hacer un cambio, no solamente es el gobierno, sino es cada persona o cada ciudadano de un país. Como siempre voy a dejar el link del canal que me ha enviado el suscriptor para ver el vídeo, para que ustedes vayan y ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis kay takiyta, kay kilapayun chay chika k'achituta kirimu kay sumaq takiyta, chayman hina nini qankuna mask'aychis yachayta, chayman hina qankuna llank'aychis. Qankuna ma llank'ankichischu chayma cosachu kanqa. Imarayku qankunamanta llank'anaykichis tiyan sumaq kawsay mask'anapaq tukuypaq. Chantapis nini ama qhipakuychischu. Qhipakunkichis chay mana cosachu. Ñawpajman rinachis tiyan kay uj llajtakamalla kananchispaj, kay kamalla kachun. Chantapis nini saqesaj kay link maypichus video qhawarisanchis qankuna rinaykichispaj, qhawarimunaykichispaj, suscribikuy munaykichis chay suscribikunkichis. Kay kamalla allin pacha llajtamasis waj.